Hace tiempo en la iglesia donde yo antes asistía se acostumbraba con todos los jóvenes a ponernos de acuerdo para tener unos días de convivencia y diversión fuera de la iglesia. Y antes de ir al lugar que era un campo con cabañitas, conformábamos equipos y en esos habían capitanes que veían las habilidades y amplitudes de cada miembro para poder hacer una estrategia y un muy buen plan para poder ganar todos los juegos que estaban destinados para esos días. Al llegar al lugar, hicimos todas las actividades que estaban programadas para ese día. Cayendo la noche hicimos otras y una de ellas fue esparcirnos por todo el lugar para poder conocerlo. Tiempo después los líderes nos llamaron para poder tener un tiempo de alabanza y adoración en la fogata que estaba en medio del campo. Mientras todos se acercaban con algo con que abrigarse y felices y contentos, yo lo único que tenía era una blusa de manga larga. Para mi suerte, ya estaba el tiempo encima y no pude ir por algo con que abrigarme. Pero me daba cuenta que los que tenían algo con que abrigarse no les era suficiente con el frío que estaba en esa noche. Pero yo mientras me acercaba más y más a la fogata, su calor me envolvía y ya no era necesario el poder ir por algo con que abrigarme, pues su calor era más que suficiente. En los momentos de adversidad y muchas veces que no podemos ver las promesas de Dios manifiestas en nuestra vida, el sentido de saciar nuestra necesidad es constante y muchas veces el error que podemos cometer es ir a fuentes incorrectas. Es bueno sí el recibir una palabra de consuelo, de ánimo de un hermano o de un lugar que pueda saciar la necesidad de ese momento, pero nunca va a ser suficiente, sino el único lugar que va a ser suficiente y aún más que suficiente va a ser la presencia de Dios, pues ahí Dios nos demuestra que aunque la noche se haga más oscura, Él viene como nuestro amanecer y que aunque nosotros no lo podamos ver, Él sigue obrando en nuestra vida. Así que te invito a que tomes un tiempo y reflexiones en esto. Tal vez tú estás pasando por un momento así, pero te recuerdo que el único lugar y la única persona que podremos encontrar esa paz absoluta y que podrá cesar nuestra necesidad por completo es en Cristo Jesús, pues Él viene como luz y vida para todos nosotros.